Husi ita-nia komentáriu balun, tanba saida mak ita foin to'o, fila fali mai ita-nia rain? Ha'u moras, ha'u halo tratamentu iha li'ur, ita mak to'o. Sin. Ne'ebé, tanba, ya, se la sala partida ita-nia governu deside tiha ona ba eleisaun prezidensiál iha Marsu tinan oin. Hakarak husu ita-nia komentáriu nu'udar sidadaun ida, ao mesmo tempo mós faz parte ba ita-nia tempu rezisténsia. Hakarak husu ita-nia pozisaun polítika se apoiu se. Refere ba kandidatura prezidensiál. Atu apoia sé? Sin. Ne'e ha'u seidauk deside atu apoia sé, ne'e ha'u seidauk deside atu apoia sé. Oke. Sin, se la sala tinan kotuk, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri mós kestiona tiha ona ita-boot kona-ba akuzasaun sira kona-ba kazu Skylight ne'e. Agora ita-boot to'o ona iha ita-nia rain, oinsá ita-boot nia komentáriu? Ha'u hakarak nia atu responde de'it, maibé ha'u dehan nia fó be rekoñesimentu ba Larico Fernandes, 33 anos depois de traisaun Larico Fernandes ne'e, loos ka la loos. Oke? Muda lideransa. Nia hela ne'ebá 20 anos ona to'o ona, nia katuas ona. To'o ona, agora tenke MCLU kata. Sepatutnya dehan Mari lori sesi susesu, tanba nia merese atu nafatin. Susesu saida? Tinan 20 nia ukun tinan haat, nia susesu. Ne'e ha'u seidauk komprende. Atu Xanana, nia kandidatu ba prezidente. Ne'e Xanana, nia kandidatu ba prezidente. Se nia apoia MCLU, ne'e MCLU kandidatu.